Hakiloo. Hello, this is Hakiloo TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. Question of the day. Ɲininkaaroo bii ŋa wo le soto. I naata suwo kono, i fintita. I naata suwo kono. Bari koridaa ɲiŋ kono, i niŋ i baamaa niŋ i faamaa, aniŋ i la musoo, aniŋ baadiŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ i bee bota baa kiliŋ faa kiliŋ, waraŋ i niŋ i bota faa kiliŋ, waraŋ i niŋ i bota baa kiliŋ. Ali bee be sabatiriŋ koridaa kiliŋo kono. Ite naata, i fintita le, i naata koridaa kono. I ye a tara i faamaa be i la musoo buutee kaŋ. I ye ɲininkaaroo ke, muŋ keta daliiloo ti? Wo lemu, i faamaa a ye a la feŋolu le dii i la musoo la puru a ye a la feŋolu pass, a ɲanta ka finti. Bari wo ye a tara musoo be tabiroo fanaŋ na. Ite naata i ye a tara musoo ye wo balaŋo le ke puru ka faa la feŋolu taa ka i pass, faa ɲanta ka finti. Faa be koronteriŋ, a ɲanta ka finti. Bari musoo ye a yitandi a la ko a lafita le a la tabiroo baŋ foloo, wo koolaa a si naa faa la feŋolu pass. Bari wo faa ɲiŋ, wo mu ite kewo faamaa le ti. I ye a tara i faamaa ye i la musoo buutee ɲiŋ daliiloo le kaŋ. Muŋ ne be ke la i la reactionoo ti? Muŋ ne be ke la i la reactionoo ti? Ali si jaabiroo ke noo ɲaameŋ, ali comment, comment sectionoo kono, or ali ɲaa be ɲiŋ nomba muŋ na screenoo kono teŋ, WhatsApp, ali ye video dadaa, ali ye a kii n ɲe, or ali ye voice messageo record, ali ye a kii n ɲe WhatsApp. Ali la voice messageo fanaŋ kono, waranto ali la videolu kono, ali a koyindi n ma fo ali lafita le ali la jaabiroo ɲiŋ, because n be a ke la ɲaameŋ, bii ŋa ɲininkaaroo ke ɲaameŋ, saama n bi naa le ŋa jaabiroolu fanaalu bondi. Moolu la jaabiroolu keta muŋ niŋ muŋ ne ti. N bi naa le ŋa wolu fanaalu bondi video kono. Ŋa kumakaŋolu ɲinnu play, ŋa videolu bondi. Niŋ a ye a tara moo mondiŋ be a la video kii la n ɲe WhatsApp, waranto i be i la audio kii la n ɲe WhatsApp, i si a fo n ɲe fanaŋ fo i lafita le ŋa a fintindi baŋ, moolu ye i la hakkili miiroo je baŋ, fo i maŋ lafi ŋa a fintindi, i lafita nte dammaŋ ne ye a lamoyi. Niŋ a ye a tara i lafita ŋa a fintindi, waranto i maŋ lafi ŋa a fintindi, i si comment fanaŋ, i si a fo n ɲe audio ɲiŋ kono, waranto video kono, ko i lafita le ŋa a fintindi, waranto i maŋ lafi ŋa a fintindi. Ɲiŋ platformoo create le puru ka ɲoo hakkilimaayaa, ŋa diyaamu kuwolu la puru n na duniyaa baluwo si taa noo ɲaameŋ. Ɲiŋ ne WhatsApp nomba ti. Ali la jaabiroolu kii naŋ n ɲe jaŋ WhatsApp. N be ɲininkaaroo ɲiŋ repeat la koteke. Ite mu kewo le ti. I niŋ i baamaa niŋ i faamaa, waranto i niŋ i la family bee be sabatiriŋ koridaa kono, aniŋ i la musoo. I fintita. I naata, i ye a tara i faamaa ye i la musoo buutee. Daliiloo ɲiŋ keta muŋ ne ti, wo lemu, faa ye feŋolu le dii musoo la, a ko a ye i pass a ye, kaatuŋ faa be finti kaŋ ne. Anduŋ a be koronteriŋ, a ɲanta ka finti. Musoo ye daliiloo muŋ dii faa la, wo lemu a ye i batu domandiŋ, a ye a la tabiroo ɲiŋ baŋ, kaatuŋ daa be saŋarariŋ ne, wala niŋ a maŋ tabiroo ɲiŋ baŋ, a si ke noo maanoo ye siisii, waranto a si ke noo a la soosoo ye jaa. Ɲiŋ ne keta musoo la jaabiroo ti. Saayiŋ musoo ye wo jaabiroo muŋ dii faa la, faa ye ite la musoo buutee. Ite naata i ye wo le loŋ, i ye a loŋ ko i faamaa ye i la musoo buutee le, anduŋ a ye a buutee ɲiŋ daliiloo le kaŋ. Niŋ ite mu kewo ti, i be muŋ ne ke la? Ali la videolu kii naŋ ɲiŋ WhatsApp nomba to, waranto ali ye ali la audiolu kii ɲiŋ WhatsApp nomba to. Ali ye a fo n ɲe fanaŋ, fo ali lafita le ŋa ali la jaabiroo fintindi baŋ, fo ali maŋ lafi ŋa ali la jaabiroo fintindi. Ali ŋa ɲoo hakkilimaayaa, n na duniyaa baluwo si taa noo ɲaameŋ. This is Hakiloo TV.